Gɔaa ɛ nɛr mar wee kä yɛ, ɛ nɛmandun Yɛɛr. So cä ben walɛ kɛ cäŋ kä 12 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Ci lɔcdä tɛth cä ben kɛ jɛn thiaŋ mɛ kä dɔ̱ da̱a̱ wäär kä Asia kɛnɛ Australia. Ɛnɔ dɔ̱ da̱a̱ thiaŋ mi ci thia̱k miɛr bä kä Africa. Dɔ̱ da̱a̱ run wä kä America cä ben kä yɛ ko̱o̱r. Go̱o̱r ɔ bɛ bi lat tin lan ka lät yɛ kä program dä la ta̱a̱ lan ruac kui̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ yɛ kɔn tɛ̈ran nɔnɔ. Mɛ la jɛny kɛ ni da̱a̱ rɛw ti ɣöö tëë ti ŋuan lan ka lät lɔ̱ŋ kɛ gua̱r run waŋ mɛ da̱a̱n cä la wä ni duel kuɔth cä wä te thi̱n. Ci nɛ jɛny thi̱n pay nɛ ben däm. Ɛnɔ ni bi kɔr pälikä kɛ ɣöö ci kɔn program dan bi dɔ̱ canɛ pa̱r wi̱c. Lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal ni diaal la pal ni tin la my viewers, ti la ŋɔak wi̱i̱ a share kä luäk kɛ jɛn ɛmɛ kɛ comni. Lar ni diaal tɛth lɔaac tin te rɛy cieŋ tin te kɛ ɣöö ci rɔ rialikä ki ŋuɛ̈tni tin ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bi buɔ̱m wecdan bi kɛn rɔm thi̱n. So lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Inɔnɔ. Lar ni diaal tɛth lɔaac bä kɛn ŋuɛ̈tni tin jäl. Mi dɔ̱r in gɔaa kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛ tëk mi gɔaa jek, dee kɛn kul luäk naar cieŋ thɔŋ mi ci ni in tekɛ Libya kɛn Egypt kɛ Morocco, Tunisia ni ti thok yiër wanɔ. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ lɔcdun bum. Ɛn bä ruac kɛ rɛw. Inɔnɔ bä te agenda ni da̱ŋ rɛw. So agenda nhiam ba agenda mi tɔt. Bä lat kɛ kui̱ nɛn tekɛ Libya. Inɔ ki ŋuɛ̈tni tekɛ Libya. So agenda rɛwdɛ, ba agenda bä lat kɛ kui̱ Nuɔɔrä kɛnɛ gaŋ diɛɛr ɛ gua̱n tɛɛr kiɛ failure ti kɛ ta̱a̱ kumɛ kä South Sudan in general ni kumɛ ɛ kumɛ go̱r fail kä fail ɛ reason ti bi ja fail. Inɔ, bɛ wä lat la agenda rɛwdɛ kɛ agenda mi di̱i̱t. So agenda nhiam bä tuɔɔk ɛn tamɛ duŋ ji̱ Libya, ɛn cɛ ruac mëëdan kɛ pay bäkɛl. Tëëkɛ video ɛ ka̱m raar mëë ka̱m raar kui̱ gan tin tekɛ Libya. Inɔ. Ɛn mëëdan cɛ lar ni ɣöö yɛn ŋuɛ̈ni duŋ ci ɣöö ku raan la guic kɛ gua̱a̱cdan ëë ci ko̱r tuɔɔk mëë barkɛ na tëë ram mi ca bɛr kɛnɛ nyal ca wä bar duel. Ɛ kumɛ Libya ki ku ka ji̱ ŋa̱t ti lal cɔal kɛ ŋa̱t cɔal Shamashin. Inɔ duŋni ɣöö guic ɛ cikɛ ji̱ kumɛ ɣöö jäl kɛ uniform ni cikɛ na wä näk bar duel. So gua̱a̱th mɔ cua bɛ raar kɛ video cä wee duŋ ci ɣöö kɔn Nuɔri kɔn kulɛ ŋäth. Mi ruac raan la wa dɔ̱ tuel ni na gua̱a̱th gɔaa mi dee kɛn mi gɔaa jek thi̱n. Cɛ lat ti ŋuan cɛ jiök ɛn ɣöö yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia dee yɛ rɔ rit mi lot rɔɔdɛ dee yɛ rɔɔdun woc kä Libya kiɛ mi cia ci ɣöö dee yɛ rit loc yɛn kä ŋa̱t gua̱a̱th ëëdan kä South Sudan gua̱a̱th bä yɛn thi̱n kiɛ Ethiopia. So dee yɛ rɔ lɛ woc kä Libya dee yɛ lɛ wä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn cɛ mɛn te Algeria ni, Tunisia ni dɔ̱ dee yɛ lɛ wä kä Egypt dɔ̱ dee yɛ lɛ wä ŋuɔ̱ɔ̱n ɛmɛth. Inɔ, Libya mɔ bi te ti jiɛk ti bi tuɔɔk thi̱n cɛ lat kä cua lat cua imɔ example gɔaa kɛ Ethiopia. Ɛn ɣöö kɛn mëëdan cikɛ Ethiopia ni kɔn näk kɛ tam Meles Zenawi. Inɔ, cikɛ Ethiopia ni kɛn kɛ näk ala nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛ naŋ la mass killing pa̱ny wa kɛ näk ca thurikɛ ŋa̱t ci kɛn kɛ nööŋ kä live. Thur kɛn kɛ social media mëë näk kɛn kɛ moc kap ro̱l ti luɔl. Document rɔ ka thi̱n te gat yal jak go̱o̱r tha̱a̱c la tɔr kä Ethiopia tɔr mi a thi̱n la ka nyuuth kɛ nɛy ti a näk. So nɔmɔ ɛ i̱ ben mi di̱i̱t mi ŋa̱c jɛ Syria ni kɛ ŋa̱t la Libya ni kɛ very serious people ci kɛn diɛɛr kɛ tëk rɔn. Nɔmɔ cua lat. Ɛn tämɛ jɔɔc ca na ca cɔn rɛy jo̱o̱k mi pay wee. Kuac kɛ gua̱a̱r naŋ ɣä thi̱n mi kua luɔ̱ny ni ɣä Sudan dɔ̱ ci wä ŋɔaŋ dɔ̱ bi kɛn wä yuɔr ɣä Sudan ɣä wi̱ni kä dee cua mi gɔaa kɛ dee jɔɔc mi tëk kɛ ba kul luɔ̱ny ni kɛ jɔk. Dee ram mi ŋäc ŋɔak cɛ dee lo̱ luny jɔk luny kä Libya dee duɔ̱ɔ̱p du mi dɔ̱ŋ lo̱ go̱r kɛn loc wi̱c dee wi̱c bä kɛ baŋ jiɛ kɛ gua̱nh ti ŋuan cäŋ idun ya wä kɛm ni kä Ethiopia dɔ̱ dee baŋ lo̱ jɛ mi kuoth rial kɛ bɛ raar. Inɔ, dee lo̱ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kɛn guiy jɛ la ŋuɔ lɔcdu kä dɔ̱ bi guiy jɛ baŋ jɛ wan dee ilɛ ben gɔl kɛ wec dɔ̱diɛn. Dee Libya dee ilɛ päl. So dee gɔaa. Ɛn dee nyɔk ni lɛr yɛ bä guäth tin ta̱a̱ yɛ thi̱n jɛn ɣöö yɛn ŋuɛn ti kɔ̱kiɛn kɛn cop. Kɛ ɣöö Nuäär la nɛy ram ma wëë mi cuc la wëë mi duun ɛ ben ku ram mi cuc nyɔk ɛ lɛ guiy cuɔc la liŋ jɛ. So gaat maar kɛ nyiɛ maar wuni. Dee yɛn ku cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy ti guic kɛ tin ta̱mɛ kä ŋa̱t ci duundiɛn cɛ bɛc lat yɛn i̱ ciaŋ kä social media wanɛ thil ni option mi luakä. Inɔ duundiɛn ta̱mɛ ca riɛk ci ci ni riɛk South Sudan mi go̱o̱r jɛ cia dee lɛ ben la wi̱c yɛn mi liŋ yɛn rɔ thi̱n kɛ ɣöö Libya ni thil mi diɛɛrɛ kɛ. Dee kɛ na näk Dee kɛ na lath kä sijin kɛ ɣöö ba luɛl kɛ yio̱w mi ka̱r a luɛl yio̱w dee li̱w ni ji̱ sijin ji̱ mi la kɛn a lät ni wän. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ mi bɛc. Ji̱n a bi rɔ kä töl dɔɔr dɔɔr thil i̱ wat mi thuɔ̱k bi bi luäk i̱ yɔɔ bi rɔ bi nhiat ji̱ sijin bi yut te thi̱n bi dɔŋ thi̱n wan ca i̱ bi jek ma dɔɔr bi dee lia̱a̱ jek thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ mi ram mi kɛn ben cu lɛ ben. Liŋni gɔaa kä nɛy ti thi̱n kä mi tëë ram mi ɣɔw mi ko̱o̱r nuɔɔrä bä tekɛ duk ti ŋuan la liŋ a gɔaa thilɛ riɛk ram mi ka̱n kɛp la wee dɔ̱ ci duɔɔrä bi jek. Kä liŋ jɛ kap wä na ji̱ wec bɛ nɛy ti kɔŋ nyɔk ciööli i̱ gɔaa duɔɔr. So cu nhɔk ko̱o̱n kɛl example kɛl inɛn ɔ bi ŋa̱c i̱ gɔaa ni wee ji̱n one among this example dee ji̱ ben jek. So bi rɔ risky. Kɛ ɣöö ci jɛ ro̱l kawani bia gua̱a̱th ɛn ba income ni jek thi̱n ti naan ɛ kuak bɔk kä tɛk Africa. Mi ci lɛt ci rɔɔd pal piny gua̱a̱th mi lɛt thi̱n la kuak la ka jek. So nɔmɔ dee lar yɛ la com yɛn ni tekɛ Libya kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ti duk kɛ ɣöö dee kɛ ben kä Libya. You know. Mi kɔ ben kä duŋ Junub Sudan la kɔ ruac thi̱n ciaŋ ɛ. Ɛn ala ma nhiam dee kɔ lat. Nuäär cikɛ gɔ̱a̱r cikɛ thuk juɔɔr kɔ̱kiɛn kɛn ŋa̱c mɛ ti kɔn Western world ti kɔn ni thia thuk juɔɔr diaal a ŋa̱c. Kä ci na gɔ̱a̱r ala Nuäär cikɛ gɔ̱a̱r into maximum stage. But Nuäär kɛn bok mi yal psychology kɛn liŋ kɛn i̱ kɛn liŋ kä thilɛ kɛ lɔc. Kɛ la Nuäär nɛn ŋɛny lɛckɛ. Kɔn ram bi näk ruun lukɛ kɔn ram lo̱kɛ lo̱k jɛ raan cɛ mɛn lo̱k raan cɛ guic kä ci cɛ rɔ woc kɔn ran. Bɛ rɔ kuɔk raan ma bɛ ŋa̱a̱ mi gua̱n nyin ɔ ba raan wä näk kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛ lukɛ kɔn rɔ kä lo̱k jɛ. Inɔ kɛn ram pɛl bɛ cu moc ni cam mi bɛ cu lɛ la ja̱ŋdɛ jɛ kɛ ŋɛɛ jɛ ram luk kɔn rɔ ma kä lo̱k jɛ. Guic jɛ thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n cɛ rɔ lɛl raan bɛ ku moc kɛ cieŋ ti bɛc bɛc bɛ cieŋ jiɛk dɔɔp ciaŋ jiɛk lɛ joc. Nɔmɔ cɛ nɛn kä Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan guäthni diaal ci ma gua̱a̱ kɛl. Ci kä Nuɔ̱ɔ̱r kɔn lupni kɔr ja̱a̱n mi la raan nɛɛni ko wut i̱ cɔal Salva Kiir Mayardit mi näk kɔn ko jɛ lɛ lɛl. Ko jɛ lɛ support. Inɔ. Ko jɛ support kä näk Salva Kiir nɛɛkiɛn. Bi nɛn lar jɛ Your Excellency President Salva Kiir Mayardit of Republic of South Sudan dɔl a tök. Kä nak nɛɛkiɛn. Ni ciaŋ. Dɔl a tök kä lo̱k kɛ puɔ̱nydɛ bä. Mɛ ko jal kɔr Salva bä. Thil ni gua̱a̱r yɛ jɛ thi̱n, thil ni gua̱a̱r ba näk ni wa̱a̱ lɛ gör ni dup ti ba näk. Kä lo̱k kɔr ram nyiir mi lo̱k. Ku raan mi lät dee duɔ̱ɔ̱r kä bi guic cä tök dɔl ni ciaŋ dɔl kuul li̱w ɛ tök ɛn gua̱a̱ kɔɔrä kä cɛ i̱ dɔl tök. So jɔɔcɛ mi ji̱ ram te lɔc la ŋi̱ ji̱ ram mɔ te mi lo̱o̱k ji̱ bi rɔ woc kɔɔr. Bi jal kɛ jal. Inɔ kɛn te yɛn kä mission kɛl mi lät yɛn but ci duundɛ ku yɛn la man duɔ̱ɔ̱r bi nyuur la serious bi rɔɔd kɛp la ci tök bi dɔl bä kɛ lat ɛ tök dɔl yɛn bia cieŋ. Bɛ ŋa̱c yɛn wee dɔl lo̱k bi rɔ distance bi ŋiɛth bi distance kä jɛ. So ram mɔ la dualɛ ji̱ forever la ŋäc yɛn wä la duɔ̱ɔ̱r go̱l lo̱ki. Cu mi lo̱k kɔɔr ram wä mi lo̱ki dɔl te kɔɔrɛ. Ci mɛ lɛt ci guic. So ji̱ ram mɔ ti kɛ rɛw mi ci wä kɛn psychology liŋ kɛ ji̱ dɔar. Ka guamɔ kä Gambel luk kɛn kɔr buny kɛn bär. Wä bär mi nak kɛn la raan nin dɔl tök kɛn bär bi thok dɛ rɛɛt. Kä wa mi nak na kɛn bär nak na bä. Lo̱k bär ci bär tök dɔl nyir bär. Ku bär lɛ köök tök. Ma bä ŋa̱a̱ŋ ba wä nak ba. Köö cä mɛn te waŋ bär ciɛ guic. Ɛn ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Do̱l kɛn tëë kɛ buny, thap kɛn buny, kä buny kɛn nɛy ni däk Gambɛla, bikɛ jiɛɛn, bikɛ bär jiɔ Nuääri lɛl ɛ kɛn. Ci Nuääri nɛmɛ lar ni, bikɛ Nuääri ben jiɔ i̱ bär nɛmɛ lar ni, jiɛl kɛ kam nath. Kä rik diaal bɛ tɔ bä tekɛ contribution thi̱n. Kä mi ca raan näk kui̱ yiër kui̱ mi ɛŋ nak yɛn dhɔr buny dee bɔny ben nyuɔ̱th ni ɛ bär jɛn. Ci bɔny dee tɔ. Do̱l kɛn töök ni ciaŋ kɔɔr buny ti ci buny kɛ nhɔk. So tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ɛ kɛl mi dhal kɛ kɔn lɔŋ. Mëë kual lar cɛ ŋin ram mi lar dee na thil lɔc dee raan tök dɔl dee raan cieŋ la ram mi tɛɛ lɔcdu. Baaŋ pek di mi döl tök kɛn ɣöö di ŋɔak päl mi raan lät kä mi jiɛk di ja päli jiɛn i̱ kuay lɛ ko̱rɛk jiɛ jiɛk. Ci mi gɔaa raan kɛɛliw luɔth ji̱ ni kɛ mi raan mi cieŋ raan gɔaa. Yes, bia tök dɔl thilɛ riɛk. Bia cieŋ kɛ tɛth lɔaac bia duɔl kɛ thilɛ mi jiɛk mi lät kɛ ji̱. But mi ci raan mi jiɛk lat bi dhil revenge. Kɛ revenge mi thuɔ̱k mi bɛ ku ciɛ bi kulɛ nyɔk kä bi ram mi dɔ̱diɛn mi ci car ɛn ɣöö di lät kɛ mi jiɛk ni wän bɛ ŋa̱c kɛ ram ŋuɔ̱n. Cɛ bi lät kɛ duɔl ba i̱ wi̱i̱ la ram mi jiɛk. Bɛ wee ram mɔ ɛ serious mi ci raan lät kä duɔɔr bɛ dhil revenge. So bi ram mɛn dee duɔɔr lät ni wän mɛn kɛn ni tuɔɔk lät ni bɛ rɔɔdɛ luäk. Cɛ ben puɔ̱ny ram mi ci kulɛ revenge kɛ jɛ cɛ a nyɔk. La raa ti̱i̱t ɛ gɔaa mi ɛ bɛc di jek. So nɔmɔ jɛn kɛl mi gɔaa kɛ revenge. Mi bä kɔn kɛn tɛm ala kumɛ. Mɛni tɛm rɔy kɔn ci ji̱ ala ji̱ dor ti ji̱n da̱ŋ 603. Ɛ ci ja̱a̱ŋ ti thi̱n ci kɛn lɛ cɔl kumɛ. Cɔal jɛ kumɛ ja̱a̱n duundɛ ɣöö kɛ minority tribe. Lo̱k kɛn duundiɛn dhɔriɛn ci lo̱kdiɛn kɛ jɛ cɛ jɔc. But cɔl kɛn ɛ tɛnyɛ ni ɣöö ci kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti rɔ mat ti go̱r ɣöö yaak ŋa̱a̱ bikɛ kuak bi kɛn kulɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ŋuɔ nuɔɔrä cɔl kɛn ɛ kumɛ. Kumɛ nɛmɛ dee kula kumɛ dee mi kua guic kumɛ mi yɔ̱ŋ ji̱ kɛ ji̱ car. La dec nɛɛni cɛ yɔ̱ŋ kaŋ dec bär dec ja̱a̱ni cɛ math kaŋ tɔ̱cɛ cɛ gat rɛy ca nyuɔ̱th social media kɛ ga̱a̱r in ca dee lɛ gak ci ja̱ŋ tɔ̱cɛ ji̱ car ni kɛ yɔ̱ŋ kaŋ kuec ci yɔ̱ŋ ŋuan kɛ. Nɛɛni yɔ̱ŋ ca pap piny ji̱ car. Ca la̱th ni wi̱i̱ thar beni ja̱a̱ŋ kua lɛ kɔk kɔk cɛ ta̱a̱ kɛn liac ti la kɔk ji̱ car. Kä li̱w tha̱a̱ŋ nath kɛ buɔth. Ɛ yuac kɛ naath. Tëë tha̱a̱ŋ nath i̱ carä kɛ piny gua̱a̱th lɛr i̱ thilɛ wec thilɛ bɛ̈n. So nɔmɔ dee i̱ guic i̱ wec mi dee cɔl ɛ kum. Riɛŋ kui̱ kɛl te kui̱ kɛl baaŋ yɔ̱ŋ kui̱ kɛl kɛ köaŋ kui̱ kɛl li̱w ni kɛ puɔ̱ny bath kuan kɛ kɔaŋ la maath ila mi ci gaat kulɛ riaŋ. Kä ci te kuan kulɛ jiɛn ku tha̱a̱ŋ yön kulɛ math kɔaŋ. So nɔmɔ nyoth ɛ ci kum. Kum mi thul raan gɔl kɛɛliw in Salva Kiir Mayardit kuël mi moc lät ku nuääri lec kiɛl ŋɛny kɔɔr lo̱l gat kuɔthni. Ŋɛny kɛ lec kɔɔr wut kɛ mi thol gɔl thil la̱t ba ka̱m kɛ. Thul thul ni gaat kɛ nööŋ kɛ guɔth wi̱i̱ kɔam bikɛ rɔ bɛ lät kä. Cieŋ kɛl ikɛ thuɔk lat mi kɛn ŋa̱c kɛ kum feel la ci nɛy ti jak kɛn ja näk näk kɛ tɔ̱ kɛn dieny la kɛn ka jiök wiaa ko̱r kɛ thil kɛ yio̱w cieŋ kɛl kɛn ŋa̱c kɛ dec ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn bar bikɛ jiɛɛn kɛ jiɛɛn lät kɛn. Bi nɛy ti lɔ duɔth kɛ cuɔ̱cdiɛn kɛ lia̱a̱diɛn i̱ kɛn rut bi nɛy ti jiɛɛn bi ɣöö kampanikiɛn rɔ̱ jalap i̱ kɛn la bi ɣöö nyuuth thi̱n kɛn gaar kɛɛl. Kualɛ lät ɣɛ naath kä cɛ fail. Go̱o̱n ɣöö näk ɛ naath ko̱r ɛ lɛ gaŋ ɛ naath kam lɛ dee ɛ kɔak wec. Ŋɛny kɛ lec kɔɔrɛ nuɔɔrɛ tëë wut tëë Salva Kiir Mayardit mi lat kɛ kä mi lät cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä kɛ nuɔɔri lɔ̱ŋ te kɔɔr tɔ cäŋ juɔɔr diaal dee kɛn ɛ mi̱i̱th ci kɛn cieŋ ala cäŋ nɛy rin te rɛc mɔk kä juɔɔr. Tiɛtɛ kɛ ci raan ruac la tɛth lɔc. Ci kɛn lo̱k kɛn ŋa̱c ni ɣöö Salva Kiir Mayardit lät ni ɣöö jɛn deeth ni kuak ciɛ ŋa̱c ni ɣöö fail already. But deeth ni kuak wëë mi näk ɛ tha̱a̱ŋ nath tɔr i̱ duɔth ciɛ kɛl i̱ naath thil power bä rɔ yo̱ bar. Kɛn ji̱ gɔ̱a̱r ɛ kɛl bä nyuur gua̱a̱k kuak ni ɛ dieth dɔɔr ɛ thɔŋ. Bi na lɔ kɛm wi̱cdiɛn kɛ nɛy diaal näk kɛn kathara diaal lɔ lat kä South Sudan, kä wec kä South Sudan. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ nɛn kɛ ɣöö thilɛ kɛ psychology. Kɛn kɛ psychology liŋ. Nɛn kɛ ruac kɛ cɛ kɛ thok liŋ li̱th mi thil diw tekɛ degree ni dhuɔ̱ɔ̱r kiɛn nuɔɔk kɛnɛ PhD ni kiɛn kɛl, but ŋi̱thdiɛn mɛ thilɛ psychology yɛn kɛl ku kɛn lat ni ŋu duel gɔ̱a̱r. Jɔc ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. They are doing nothing. Köön gɔ̱a̱r ɛ social acquirement la bi tin kuaat ca kulɛ lɛl socialization kä nɛy ti supply kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kulɛ ben nyɔk acquire through education. Ba i̱ ŋi̱eec kɛ kɛ cieŋ tin dee gɔw ciaŋ gɔaa jɛn ciaŋ jiääk jɛn. Bi kulɛ mat kɛ pɛl in te ŋi̱th kä do̱mɛn i̱ Kuoth i̱ cakɛ jɛ kɛ ɣöö lɛc naath kɛ IQ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ci kulɛ mat bi mɛn lät i̱ bi kulɛ ŋa̱c thilɛ nuäärä psychology. Ciɛ nɛy ti te kumɛ tin ta̱mɛ. Guic kɛn ɛ köö thilɛ kɛ psychology kɛn dɔ̱ gɔw kɛ i̱ dɔ̱ lo̱k ni nɛy ti te raar. Kä lo̱k ni pa̱nykiɛn kɛ lo̱k in jiɛk jɛn duundiɛn kua lo̱k kɛ kɛn ŋa̱c jɛ go̱o̱r kɛn kɔamni. Ciɛ kɛl mi ɛ te ram mi dɔ̱diɛn mi ben dee kɛ rɔ ben jiɛc nhiam na mi go̱o̱ny ben dee kɛ na ben gɔ̱a̱ny nɛy ti lät kɛn corruption kɛ go̱o̱r ran ɔ bɛ kɔm jɛ ŋäc ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ. But kual guic ni wä mi wa näk ɛn ta̱mɛ bit nɛy diaal pi̱i̱r bikɛ ka̱c raar bikɛ wä ben la nɛy ti ŋuan bikɛ wec ben däk. Canɛ kɛ rɔm piny kam lɛr kɛ lät inyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti kä wee mi näk kɛ nɛɛkiɛn cieŋ in nɛɛkiɛn ku dhiac canɛ kɛ däk kɛ power banɛ ku riɛt kɛ köök kɛ nɛy ti kula rik tin kua duundiɛn kɛɛr. Ŋi̱ny kɛn lɛckiɛn lät kɛn ja̱a̱ŋ kɛ luäk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kua power in kua lɛ remove. Ni dee kulɛ luäk kua lɛ juɔc dɔɔr. Ba da̱ŋ dɔɔr. Cieŋ kɛl ba raan kua nak ba ira dal kɛ ni ɛn nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi näk na mi da̱ŋ ja̱a̱ŋ kɛ ɛ jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛ ni pa̱nykiɛn. Lat jɛ wi̱i̱diɛn cɛ dee wä lɔɔcdiɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ. Kɛ thil psychology kɛ ci kɛn waŋ jäŋ i̱ kɛn guic. Ɛn ɣöö lo̱k ja̱a̱ŋ kɛ. Ɛnɔ. Ku raan ɛ wä bi ku cɛ kɛ ram mi cɔr. Kɛ ram mi̱ŋ mi rɔ yil kɛ riɛt mi kɛn liŋ gɔaa gua̱a̱n lat kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n yɔ mi na gɔaa president kɛ bi nuäär kulɛ ruac. Kɛ ruac mi ci ja̱a̱ŋ bä ci lɔcdiɛn tɛth. Bɛ tok ku dööl kä rɔaŋ guam kä pɛt tet kɛ lɛl ŋu thil ram mi pat tet ruacdɛ bit ja̱a̱ŋ bit in. Yɔ mi raan ja̱a̱ŋ rɔ jiɛc bi ja̱a̱ŋ moral thok kɛ jɛn wëë kä i̱ ja̱a̱ŋ kɛn kä kɛ. Jɛn kuɔl kä president ni kiɛn kɛn other ceremony. So nɔmɔ ram mi cɛ nɔmɔ ram mi jiɛɛk. Raan gɔaa ni ɣöö bit lɛt bi wɛŋ nath bi guic, bi wɛŋ nath bi guic, wɛŋ juɔɔr kɔ̱kiɛn mi ci ŋa̱c ni waŋ ram thiak bi rɔɔd woc kɔɔr bi jal jal bi nyuur. Kuɛn raan tëëk kɛ opportunity mi dɔ̱ tëëk duɔ̱ɔ̱r ram mɔ kɛn ta̱a̱ mɔ ɛ baŋ ti Kuoth ka̱m ɛ ji̱n bä ti baŋ mi wi̱i̱ rɔɔd wa isolate kɛ jɛ wi̱i̱ guic in lät i̱ jiɛk ciɛ guic i̱ jiɛk bi rɔ woc kɔɔr baŋ ku bikɛ lɛ ben. Bikɛ lɛ jiɛk. Inɔ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ gɔaa. Kä kɔn ɛ nyɔk lɛr in dɔ̱diɛn wëë kä yɛn nɛy tin ji̱ kɛny tin cɔal Gaa-jaak tin tekɛ Maiwut kɛnɛ Loŋcuk. So kɔn tëë mi banɛ guic ɛ la ruɛy ɛn cia guic cɛ bɛ raar cɛ pay bɛ raar ɛn tämɛ ca moc kɛ ka̱kä ni cɛ ri yiɛn cɛ gɔ̱rkɛ cɛ kɛ yian. Cuanɛ car dɔ̱ tëë gua̱r diɛn yiɛn ɛ gɔ̱r ɛ jɛn dhɔran ɛ jɛn Loŋcuk kɛnɛ Maiwut go̱o̱r ɛ bi ji̱ kuɔth bi na nyiey bi na yiëth kärɔ̱diɛn. Jɛn ɛ lɛtɛ. La duɔr latkɛ bɛ kɛn cɛ wä lɔc nath bi na te dhiac dhiac wanɔ. La bi rɛw tuɔɔk bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä bɛ nɛy tin te kä Mathiaŋ bɛ kɛ tiath bikɛ jiɛɛn ba nɛy tin te kä Wudiɛɛr te kɔn ɛ yiëth kɛ kum ba kä dak dɔɔr ba ro̱l in wä dak. Ki puɔ̱ny Mathiaŋ itself mi tëëk kɛ ji̱ a i̱ wä ti tɔt ti a thi̱n bi ko̱r ti thi̱n bi nyiŋä diaal bikɛ jiääk ba yar a jaak. Mi wëë kɛn kɛn dupɛ tɔ̱ cikɛ kɛn yɛn a guɔ̱rä kä tɔ̱. Kä yɛn a guɔ̱r kɛ ɣöö bɛ na ŋa̱k ni kɛ bɛr kɛ Gambɛl. Bɛ ji̱ Gambɛl bɛ bɛr bɛ yiëë kiɛ naŋ ba na wä näk kɛ bɛr mɛ bɛ ŋa̱k bɛ ko̱r i̱ dan i̱ la tekä ŋa̱t mëë thaar mëë la tekä ciɛ rɛŋ kä mɛ cɔal ŋa̱t mɛ. Wec ciɛ rɛŋ yali. Sorry. Bɛ te thi̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. Thaar Itaŋ. Bi ko̱r Itaŋ bɛ loc thi̱n. Ɛ kärɛw ti yɛn ɛ guɔ̱rɔ kɛ. Yɛn ɛ ko̱r bɛ wä kä Ethiopia bɛ na guɔ̱ɔ̱p ba na näk ɛ bär. Mäni kɛn politician in di̱t bä tin jɔɔc i̱ gaat Nuäär tin nhɔk Nuäär tin te kä Gambɛl tin la raan ruac ɛ bum dɔ̱ ruac ɛ kä Makanisu ruac ɛ ni ko̱r dee Nuäär dee ɛ gɔw. Ba ɛ gör bä ɛ jɛn Salva Kiir Mayardit. So bɛ ɛ gör kɛ jɛ ruac nyɛ Kiir ɛmɔ ɛn däman ɛlɔ. Kɛn nɛy ri bi yɔw ɛ naŋ bi kɛn kɔn wä näk ɛ thɔŋ mi. Kuay la lar yɛ ko̱ yɛn bia rɔ tit ciɛ ma̱a̱ri. Bia rɔ tit ala mɛn bia rɔ tit kɛ jɛ ci ɣöö bia ko̱r bia avoid. But ku gɔaa ni ɣöö raan bi li̱w bi yiëth yɛ raan la ti kui̱ nuɔɔrä. Yɔn ci li̱w bi li̱w ala nuɔɔr mi tɛɛr ɣöö ba i̱ ben yak muundu ram mi tɛɛ gua̱a̱dɛ mi tëë ni thi̱n ci Kuoth i̱ cak thi̱n ku muun ala päl. Bɛ kɔn lat jiɛk rɔ lan. Kä ca ba̱ny wec kɛɛliw a ba̱ny Jubɛ min ku la capital city ku na la ben lat jiɛk ni wi̱i̱ni ɣɔɔ i̱ bi na ben ŋot bä. Cäŋ na jiɛk jiɛk ɣɔɔkiɛn ti lat kɛ ni kɛ ca kɛn kä jɛ. So jɛ lo̱k kɔn kɛ ɣöö nɔnɔ gɔaa ni ɣöö bi li̱w kui̱c mɔ kɛ ɣöö bi li̱w la ram mi nuɔɔr kɛ ɣöö thil ram ci bi li̱w. Li̱w kui̱c mɔ kɛ li̱w kui̱c mi but lia̱a̱ kui̱c mi ɛn ɣöö li̱w ila tëër ni ja̱a̱ŋ ŋa̱t di li̱w ci ni kɛ jiök. Thilɛ lia̱a̱ thilɛ history mi gɔaa. Bi cu li̱w kä bi pöc ba̱ny gaat kar gan diaal bikɛ a ji̱ pöc ni bikɛ pöc kɛ ɣöö ba lar gua̱ndun mëë näk näk ɛ daar. Wëë ben kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ca moc yio̱w cua kulɛ bɛ näk. Ɛ daar ni näk ci näk ɣöö ti wec mi gaŋ. So nɔmɔ banɛ ti̱i̱t ɛ gɔ̱a̱r ɛ tëëk ɛ da̱a̱n. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn dee lar yɛ kui̱ failure ti kumɛ ɣöö kumɛ yɛ fail. Yɛn nuɔɔrä ci kɔn mat ben rɔ kɛ banɛ kulɛ tekɛ kɛ moral kumɛ yɛ fail. Kumɛ yɛ fail kɔ special kɔn yɛ nuɔɔrä tin guic kä social media an te ŋäc kɔn yɛ fail already. Kɔn yɛ kɛn lɔcdan nyɔt kɛ yio̱w ria kɛ thil yio̱w ti go̱o̱r kɔn ɔ ja̱. Fail ɛnɛ ala mɛ nhiam. Ci kumɛ Uganda ɛ dan ɛ kula ally kä kumɛ South Sudan cɛ thil yio̱w, ci yio̱w Bol Mel tëë kɔn ɛ cam kɛ tëë ci Salva Kiir ɔ ben gel ɛ ku Bol Mel ŋɔr lat bɛ kuäär jɛ ci yio̱w i̱ thuk ɛn tɛ̈. Ku yio̱w thuk Uganda yäŋ mɛ tëë cɛ lɛ tëë la go̱o̱n kuak tëë kɔn bɛ jek kɛ mineral tɛt kä Equatoria kɛn gua̱a̱r diɛn bi̱i̱m mɔ gua̱a̱r dee däk ɛ nuɔɔr mɛ dee wä thi̱n dɔ̱ dee kuak wä nyɔk kɛn. Li̱i̱p ɛn ŋualɛ. Thilɛ ko̱r bi nyɔk lɛn cɛ ko̱r lɛ go̱r. Cɛ ko̱r lɛ go̱r. So jɔy yio̱w Bol Mel cikɛ thuk kä yio̱w Bol Mel thuk. Just jɛn i̱ canɛ ŋa̱c i̱ ca waŋ cɛ jɔy ci South Sudan cɛ thil yio̱w atam. Bɛ thil dial kä nɛy diaal tɔ̱ diaal thil mi nhɔakä Salva Kiir gɛr bä nani kɛ ba yio̱w ba bɛ lat kua̱r kɔŋ kɛn jɛn kua dil wia luakä dee jɔ naŋ ni nɛy ti ko̱r kɛ bɛ na moc yio̱w. Bi wee thil yio̱w bi ŋa̱ bi luäk kä lät ni duer. Ba cu dɔl i̱. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛ Nuäärä believe. Kɛ Nuäärä i̱ rɔ lɛl Nuäär wee dɔ̱ kɛn bi dɔth ko̱r ɣä ro̱o̱t. Ɛ Tondor gua̱a̱th thilɛ kɛ yio̱w thi̱n. Kɛn bi lɔ duɔth lɔ nɛy bi lɔ nyieny kɛ nɛy in te raar. Kɛ nɛy in te raar go̱r kɛn ɣöö bikɛ ŋuan. Kɛ Equatoria tɛm mi la yɛn guic gɔaa social media ka thi̱n lät kɛn ɣöö mi cɛ ku jɔɔc ti ram kɛ di̱t mi bo̱r mi ɛ gel rɔɔdɛ. Mɛ kɔn ɣöö bakɛ defend force mi bi Uganda bi, mi bi ŋa̱t mi bi Equatoria bi defend bakɛ lat. Bakɛ tekɛ di̱t bakɛ mat bɛ ro̱o̱l la bɛ gaŋ. Ci lat ca lat ŋɔɔk mi tekɛ ŋa̱t wala cual ŋuuni. Tin tekɛ kɛ bɛl. Ja̱a̱ŋ Bo̱o̱r. Mɛ kɔn ɣöö bakɛ lat. So nɔmɔ cɛ jɔɔc gɔaa ɛn täämɛ mi Equatoria kɛɛliw mi wee mat. Kä dɔ̱k Nuääri ɛn täämɛ cuanɛ guiy dɔ̱k ŋuan, ŋuan kɔn canɛ mat ci lɔcdan mat kua kä nɛy ti gaŋ na piny ti jak jiaak ti kam nath. Ti kula bä ti bikɛ na bin jiö cia ti ko̱r ti nɛmɛn ti ya tiath yio̱w bɛ ŋa̱a̱m bi gua̱a̱rdiɛn bɛ thuɔ̱k kɛ mi yio̱w thuuk bikɛ nyuur ci kɛn bikɛ ben. Wee ben ruac kɛ thokdiɛn ba bi piny bum thil yio̱w ri kɛn kɛ nöŋ na wi̱c. Bi duundiɛn fail. Bi Nuäär diaal bikɛ ro̱o̱diɛn mat, bi Equatoria kɛɛliw bɛ rɔ mat, bi dör kɔ̱kiɛn tɔ̱ ti guic tɔ̱ bi tɔ̱ cɛ tɛ̈t ya lath ŋa̱t bä. Bi yio̱w thuk wä luny bi tɛ̈t däk piny bikɛ lɛl kɛ ko̱ tɛ̈t cɛ kɛn mi kɛ däk piny mi ci kɛn duɔl lo̱k bikɛ däk piny diaal i̱ dhɔl bi ram wä loc dhɔl yɛn. Bi kum bɛ däk. Kɛ jɛn ku ja̱a̱ŋ lɛl wä ba di̱ny ti bo̱o̱r ba kɛ deploy cɛ di̱ny ca lath kä Warap min ŋiɛc kɛ. Kɛ di̱ny ca Red Belt lath kɛ gua̱a̱m. Cieŋ kɛl wee rɛɛt wä power wä thuk wä Uganda wä jiɛn jiɛn dhiay power kä. Bi ram cu ŋɛn nɛɛkɛ i̱ yɔn ca cɛ rɔ bar kä Juba wä jiɛn nɛɛnɛ kɛ. Ba wä gaŋ dic in gɔr bi wec bɛ duɔth baŋ thil kuäär bi ram wä guic ni kui̱di. Bɛ cua jiɛn ben election kɛ nɔmɔ. So cuanɛ give up kä cuanɛ guic dɔ̱ cikɛ succeed nɛy ti nɛy ti lät kɛn baŋ. But mɛn ban lath mɛn ci kɔn wä pa̱r wec kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti ci cuuc ti kɛ ruaacni ni ciaŋ kä guic kɔn ɛ jiäk ɛn ɛmɛ. Ɣöö nɛy ti ci kɔn wä pa̱r wec rɛy tëëkdan kɛ ɣöö bikɛ wä luny jɔk cɛŋ kɛl. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ puc. Bi raan bä kɛ Nuɔ̱ɔ̱r bä ben jiö mëë cä la̱t i̱ duer ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔk ɛn ɛmɛ bia support. Kä bi Nuɔ̱ɔ̱r i̱ yurä kä jɛn ɛ näk ŋa̱a̱ mɛn kual lar ɣöö kɔn kui̱ kɔn psychology. Ram ci naan näk. Ba la wä yurä kä cɛŋ kɛl i̱ cɛ duer i̱ cɛ mëëdan i̱ cɛ la̱t i̱ ɛ päl kɛn ɛ päl ɣöö ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k ci yɔw thuuk. Wä yɛn nyɔk käm kɔm the same mëë cɛ la̱t bä bi juɔr wä nyɔk jiökni bɛ yɛ bi nyɔk näk kɛn jɛn kɔm i̱ kui̱ yɛn la käm. Rɔɔdɛ cɛ loc. Cäŋ banɛ thil kuäärɛ a kɛn bi rɔ cuŋ tɔ kɛn nɛy ri Nuäär wee wä rɔ ŋuɛ̈ni wä banɛ thil kuäär ba kɔn ruac jur kɔ̱kiɛn yɛ yiëë kuäär. Mi thil Nuäär kɔ̱kiɛn jiɛɛr ti dee go̱o̱r kuäär. Kɛn nɛy ri kɔ̱ŋ te raar. Inɔ. Kööm nyir kä Riɛk Macar ci ɣöö mɛm la ram a wee gak kɔ Riɛk Macar, cɛ gak kɔ Riɛk Macar ci jɛn. A duɔɔk kɛ ɣöö go̱o̱r raan ɣöö mi ca ji̱ piath ya ji̱ jiök ba ji̱ ben kam yio̱o̱n bi rɔ kulɛ go̱o̱r duɔɔk mi bi jiɛn kɛ ɣöö ji̱ dee jiɛn baŋ ji̱n wut mi ci te dee kɛ. Ci jiɛny dɔ̱ i̱ ŋɔak la bi rɔ kulɛ moc i̱ cap mi bi kulɛ jiɛn kɛ Riɛk Macar mi bi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kulɛ guiy jiɛn i̱ kɛ ɣöö ca ji̱ lɛl ɛ kac thil mi lɛl kɛ. Thil mi lɛl kɛ jiɛn naan i̱ kɛ dar kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ yio̱w kui̱ mi thilɛ yio̱w. Kɛ jɛn ku kɛn lɛ nyiir Riɛk Macar lɔŋ wa ji̱ Riɛk ŋu ti kui̱ kɛɛl ni wal ni kɛ 91 la ti kui̱ Nuɔɔrä kui̱ jɛn ca Nuɔɔrä lɛl thin jɛn bi te thin ci kui̱du ci la gɛɛr bi la thiay bi la wä kui̱ daan. Kɛ jɛn ca lɔ guic kä wut yal Puɔt Kaŋ kɛ Duɔɔp Lam kɛ cikɛ te gua̱a̱rdiɛn mɔ thil kɛn kɛn a gɛr. Ɛ jɛn dökä mɔ lɔ̱ŋ kä kɛ. Nuɔɔr tin te gua̱a̱m i̱ wa gɛr rɔ cɛ nɛy i̱ yɔp kɔn a kac kui̱c ɛmɛ banɛ kɛny kui̱c ɛmɛ. So nɛy tɔ̱ go̱o̱r banɛ kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa mi raan video raan jek bi record bi tɔ̱w cɛ kɛn wee jiɛɛr rɔ cuŋ rɔɔd mi kɛn wä lɔc nath ɛ te nɛy ti jiɛɛr ti kui̱c mɛn cɛ la̱t bi na nyuɔth wee mi ti mi Kuoth luäk ɛ ti baŋ ti ɛn gua̱a̱m bi na nyuɔth rɔm mi gal ci kɔn dee yur kɛ nɛn tëë lät ɛ bikɛ nyuɔth na. So nɔmɔ dee la̱t yɛn wee kɔn can rɔɔdan com kum ɛ thiak ɛ fec cɛ jiɛɛk. Cɛ stuck already. Inɔ. Ni kɛ wut yɔ̱ŋ kɔŋ ya nööŋ mɛn yɔ̱ŋ kɔŋ raar kueth jɛ nɛ diaal. Ni kɛ yio̱w ti a nyɔk nyuuth yio̱w ti wal ti la pap kɛ thar beni kɛ loc thin in ja̱a̱ŋ pap kɛn kɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ kɛ pap kɛn yio̱w ji̱ car. Ala taap ala nɛy ti lɛr ala wi̱c ɣaal ŋi̱eth diɛn thil mi te thin ci ruec mi dee ruec kɛ ruac country mɛn dan kua yio̱w ala nööŋ bi na bi nyuɔth ɣöö lät yɛn corruption dör ti jɛn ba kɛl wi̱c ŋuan ti te kɛɛl kɛn diaal. Ti ku döör kɛl riaŋ ɛ kɔk ni yio̱w ci liac pap ni dee duɔp döör kɛl dee dum ni li̱w kam duɔm ni kɛ go̱o̱r kuan. Kä li̱w jiɛ wec. Tha̱a̱ŋ döör te jɛn ba kɛl wi̱cdɛ ŋa̱t dee yɛn kui̱ ɛ kum mi cia dak. So cɛ dak kum ɛ fail. Salva Kiir ɛ ku dunda lat ɛ bum kɛn ɛ Bol Mel kä bikɛ rɔ moc kɛ kuak bi tëë gua̱c jɛ kɛn ɛ kuak. Bi kɛn ɛ dee dhɔr bikɛ rɔ bar. Inɔ. Ɛ jɛn ɔ bi kɛn lat ɛ jiɛ run. Kiɛ kɛ ta̱a̱ thuk ruɔ̱ɔ̱n kɛ jɛm. Cu näk diɛn kɛ nɛy ti. Ci kɛn ɛ ma lat ɛ mistake mi di̱i̱t ŋäc kɛn ŋɔak in ja̱a̱. Täämɛ nyuur kɛ mɔ ŋäc kɛn ɛ kɛ nɛy ti kɛ mi̱eth yio̱o̱n kɛ Nuäärä kɛn kɛ fail, Nuäärä kɛn kɛ fail. But mi kɛn liŋ ɛn ɣöö ca riɛk näk kiɛ ca raan näk ɛ nɛy ti ti di̱t tin, duɔɔp lam ni ŋa̱n ko̱r bɛ ni in ji̱ Jubɛ nɔ bɛ nɛy ti ŋuan näk, including gaat kɔn. Kɛn wä kɔr wä bar bɛ ko̱r wä ja̱a̱ni bɛ wä tɛth ni ja̱a̱ni bɛ gaat wä näk kɛn kɛ ɣöö ci kɔn nɛy diaal bɛ ɣöth kɔn wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɛn ci kɛn dee lat ɛ mistake mɔ. Dee lat ni ɣöö a muɔc ni ca bi jɔɔc bi kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn kulɛ ɣɔr i̱ ram mëë ca ma ca cac ɛ kɔɔt kɛ a duer jiäk ɛ jaat ti ji̱ thiec jiɛn. Jɛn dee lat. Cu ɣöö dee raan käp nɛ kɛ ba näk cɛ bi tuɔɔk. Ci kɛn bi lat ŋäc kɛn ɛ mistake mi di̱i̱t dee kɛ yar yɛr mi jiääk. Inɔ. Nɔmɔ ban lɔcdan pal piny thi̱n iruun dɔ̱ bi kɛn lukdiɛn la kɛn a kap jɔk bi kɛn nööŋ banɛ guic. Kɛ ta̱a̱ banɛ guic. But ɛn ŋa̱c jɛ thil mi bi kɛn la̱t nɛy tini mi la lia̱a̱ mi dee la̱t ɛ tɛny. Ɛn ni mi li̱w ni kɛn ji̱ thiec jiɛn kɛ gaŋ luɔ̱ɔ̱r kɛ piny. Inɔ. Kä bi gua̱a̱th bɛ thuɔ̱k bä. Kɛ ɣöö kac la gua̱a̱th a thuk mi ci ji̱ kɛ jɛ rɔm thi̱n ji̱ thuk mi rɔm kɛn thi̱n la bum lɔcdiɛn la kac ɛ pɛn. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ɛn ni bia te mal. Bye bye, banɛ ji̱ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ruun can ŋa̱t guic banɛ wä jek. Dee com ni kɛ jɛn nɔmɔ bia te mal. Thank you.